tu bang mak Manwnglai sadi bang mau buat suku nak terima tu disponible kau tu roh disponible tu tu pun nak terima tu itu kaya tu kalau nama tu pun nak terima tu na tinggi tu ni cak mana tu rai tu tunggu masih kurang si tahu tu boleh kau tu hamil mana tu terima tu thì hầm giờ nó mà nó từ sao đâu không mà nó trộn tui bai se langma tui kiri langma thangya phiaba tabuk nokha ka shawai talo ka shoi tongmani jorabo tripura hai haste babai thama tui yung ki tingi tongmani thayobo tui ma thukle hani Bwsarok ni bagai ko akhure o tuinyo no shekle walai ma tongkho lama bo phaya current bo phaliya koktuma ambasa Gandachera Ganganagar adi block ni bisingo klaine ronosai para riang lokorokni tangai janani sikang kuthang tongnani nango Thangai tongnani tui manthungna nango Gandachera ronosai kamini nukhum thanjibani lukurok Tripura hawa jora katani phan gonang luku chongraida phaimani ulobo borok kaha bukha buskai gonang rok MLA montri engai tongphano runani korajak pakhya Gandachera block ni video te amchani nok thugai saplai gona neta rokno sawi phano kol kaisa kanyani phano phan kure yaksi lakhya yagra phaima balukha haipono bialo siniya rokno neta khanang nai kure o kamiwa tui manya unglai matukuya manungya unglai wa buthani tei bufuro klai Nasingwi tei ma khogoi tongnai rokno nugoi o bagai tabukbo rui manai motaibe baksa ojama rokno nasinglaija o kamini jerai bura sakupulung burei sajokma jora ma tukujaya siklarok o hani busa lukurok je lukurokni kok sawai block ongkha panchai ongkha Borokno tabo seplejak mungsabo khaina korei ongoi nasinglaijak lukurok masingmol phaiki tebo bial agaro abono kirijagai borok tabukno bwskangni kirima sinja salno kasuinani bagai sanlai tongjao Haphangni thani duiti lama para ni chungta o chungro para mama ni chungro actress poribar ka o chungta boron toino se chung khau nongma to engke bo toile kola thea khau se pai tongrabo engke chuntre baki bro chungro jaga teima nongnai yar mo chung sarkar chung dabi kheo chung jate ching boron sai paro toiri nai susto bhabe ongtho plus engke tasara ching lama pho chungro jite babu susto bhabe ongtho iye chotino sarkar chung ekta dabi kheo chungro tabok bortoman tongo prai 32 33 poribar tongo masing somong kheta jemon oro tui kroi getu jemon tabo pisa ro thango hatal ro thango oro jaga toiro to chong tui khogma nong obo jemon balai kalai bufang balai kalai tui ko samto ono khogo chong haina manonglai obo chong sarkar na to SDM no saga SDM ke semai saka chong lama ko chalai boro phaika nge bidino chong takai bobo 2020 ni modem prai 3 bati chong kanokha tawa watui phaike tui manungya hachu phongkhai phungya ko ongkhai phungkhe tawo hachu pa joto hachu parawo ongkhai paikhe ta chung tui manungya nai boring kol ni tui khona nai nawnai engkhe plastic ya chak ye polythene plastic ya chak ye no khani tui phaini mano wa tui phaini mano chaba tui ya chak manungnai tawo tui krui ta parang phai phungya khonse ongkhai phaikhe chung tui krui bebosta onek obosta tui sa thang tui manungnai bam mo thang manungnai ringkol tui manungnai ring ta bo khwa thainai je state chongmo bo chung poribar ke hat kola thai thang thai betik lai phe khau khe chung abo ke rai bono se 30 35 poribar thaya bono tui nungin ke chung bro ka nai bo arimi chung tui bo ye chung bolai thana yom sa mak ba lai sa kai jao sa tai nai ni mong tui bo ye ta bo ta ha chung khai phunga khon che ha chung khai pe ta uchi chung tai nai thina phina ma se tui bo ye obosta onek obosta arimi chung tui no sa tui de mai janu hie chung ta o ngai ma to sarkano dabi khema tom che kosto khelai ma to tui bok we asok ke lama buchaya lama pho cycle porjonto bo bicycle porjonto chole ma ya je sa kaham sa satung sai tong pun som ja pu o se sa kaham abon khoyo wa tei phaimon somoi le chung yakong bai si hinglai mai rau tongo abo mi chung khano hu ni bocha gira ho se jakma khoklo hoklai se phani se chung ma phaima ba ke lama chaya koi ma chaya ma অবস্থা রিং তুমি chung jonobo tui no kaham ki khere ma lama no otho lama no kaham ma ke jono khere ma ungtho asu jara mai ke chung kokrui
lam